Pan, ada mamen né. Aké bolos nani. Aké masih né alasan gelem. Nah, mégén, nyan blog-blogging né. Oké. Mai aké. Ci masuk, Ci? Sorry, jam sia masuk, Om? Anak ada simulasi jani. Oh, Om. Oh, mana yang muda dah né? Ya, jangan malah jam putus né. Nang idang nyantai dini malu. Mesen es, Ci? Om, yang ngalih es ané dingin. Kenapa, Wan? Es anak sing kebus. Ada. Cai ngalih es apa kal ngedeg-ngedeg ini cai mai. Nah, dia ngomong itu. Yang penting kan dingin isi kan. Ini es dinginnya. Kasih, Om. Ini es sing kebusnya. Kasih, Om. Seger, Om. Seger, Om. Bes es yup seger, rawah ya. Pop. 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 Boli tuni gati asanang né, bejam kuda né ya? Cai bejam 10 né, Cai. Sing masuk, Cai. Sing masuk ya, Om. Sing masuk kenapa, Cai? Sekolah, Om. Oh. Belé bemunyi, mulih benar. Ini inget, Wan. Kenué tuni masuk, Om. Man ujané tuni bales ti, paksa saputé bejemak. Terus lanjut gubuk ya nang yang. Wih, déwéh ba Om ngenoang né, no. Cai sing pedalem orang tuané. Bebang bekel tiap hari. Apalagi tuni numbeng, cai. Mata masuk ya ngelaleng gatian. Cai sebenarnya bersyukur gati, be. Malah orang tua ngidang ngasukang cai. Mata jemetang gén cai masuk, orang tua cai né, be, demen gati, be, ningalin. Mani-manian dek kéné benah. Ingetang do cai. Mulai, be. Bang munyi dini. Ané-ané sur bekéné. Terus saya bang munyi. Bos kupingé. Mana jam pertama, sobat?